Halo Sobat Science, kembali lagi bersama Kak Miki. Nah, Sobat Science di rumah, kalian ada yang suka naik gunung nggak? Nih, kalian tahu nggak kalau gunung itu ada dua jenis, yang aktif dan non-aktif. Ngomong-ngomong soal gunung, ini di sini ada kayak gunung nih, tapi bukan, sama air juga. Apa ya? Mana kalau kita masukin aja Sobat Science? Coba yuk. Wah, Sobat Sains, lihat, seperti gunung beneran. Kalian penasaran kan? Ya udah, langsung aja cek di video berikutnya.